Malo le soifua, malo foi langi mama. Fatalo fatu, janea fiafi, le naitu o le tino keriso. Ia, tatu patipatia ma vi ia le li. Ono lona lofa tu noa, lofa muti vale. Ono lofa le fatu a oia. Ia, le vo o tue tatu feiloa i ele ne yaso. Lona mea lofa reola. Faia tatu feiloa i dungo nei so ta inga. Penga whailangi ia wale. Tala tunu no ina fo i whaasora whiongane ni. Mai sa tō manatu a watu fo se mato. Tu atasiela i e tātou te whaasora ni ia fiafi. Tu sai maa whiongane. Tua ia whatalo whatu fo. I le Grace Recipients Community Church i na manatu whatua. Ti atono manatu whatua. Ia, le au sina si tau lavo i de ui. Ia, whatalo whatole nea fiafi swafu mani malo Yesu Keriso. Ia, o te tari tonu ai o tō boa mene nei whasalaunga ia whai wai moi. Ia whamaria le atua i lau loto. Maria le atua i lau moi. Whamaria le atua i lau moi lau ni wharongo mai putara mea le karisia. Ia, ai, wat foi lea mano e whatalo whatua i paanga, wō mai masani. O mo mai fo nei whasalaunga. I dunga o se o ta inga nei wha ona po nei ia fatalo fatwa de swafa mano Kristo malo fa malosi ia malo foi de ono sai tato ngado lu ai fa per fina ngalo le tu ia fatalo fatwa nei temia malo so pasta malo le fa malo ne fiafi e ina malo lu malo la volo sa asi no o kwa malulu se o le fes of king o le malulu e ale o va con i pisi sere langolo fude o ya so ye o pa o me for me fiaf ya at sta ritorno le a faso do lorca por cambia fa sino malulu for le fiaf ta si di mo ne fiaf feso o mai tau wina le tūlanga le a fwina le whatuputua i pēr o mea ngi o ngāri i fwina le tama i le tama teini i le teini o le wharangi lamwe la le ui ka lia fo i le tūla whono le atua i ngā o ngāri i whapea o lea se tua lalo o lea o whea le tua i le lotu le tua i ngā matau puri ni Charlie abas wa fatu pula ia le va nga mama tawina fo ya tu sama si po fe tu le lotu nga ya it's the one tu le lotu ile finangalo le o le lotu ne o le kalesia in other words eta ona tato mulmulta ipea ile upu male fionga pa ia ale Atua o ta o e l'ofsilin me nga ile pitosili ona fainga ta ona o fa pena ona fa tu la fonoina no winga e tu sai male tu la fono le no winga as a fa pe te e sesi pe fai upo sesi falling mai wo e soliel tu la fono o le o fa tu la fonoina o liko pe fa pe na ona le ini fainga fai mani fainga fa pe mai e se male tu sa male tu la fono pe fa pe tato cristiano e le fetaui male tau pe la ona Talanoa e fo i ma fe ni so fam talanga ni sistemi o fano ia le mele e saule taimi e fa pe na ona clash le lua le o le malo male e kalesia ia po le langi foi male e kalesia of course o la lave e fa pe na ona ia ese nga manino ma matila o tatala ile mele e fa manatu e te altalanga Yesu ile Ioanes fuluvalo tolu no le mai lo malo fo ile mai le langi nei my kingdom is not of this world so e fu mai la nga pe folinga mai pe fai mai le malo pe fai mai le langi e lofu e liko pe o se mea sao pe tonu malanga tau afa pe ele tusai maltala tuspa ia pe va pe fa mal tuspa ia o le anga sala ia nka kumal dia la ia o le anga sala pe liko la ile va ai ale alfainga malo matuma ngale nei lo langi
ai le tusa e ma le finangalo lo tātou atua pe fete na i ma le upu a le atua ia o lau sili o fetua le lotu ia o le mea atua le lotu o le me fai mai ia le upu a le atua o ngā that's our position o tātou tūlanga fulina langa lai mangingo lava ile tala tuspa ia ngi o vaso le tuana ia tusa tala no ita ua ma fe le tulanga fa pe e au no sta ia e tātou tangata lotu ia le taita inga ale whainga malo in pe afa peanga e o nga tasi malainga tutusa male finangalo o le tua o lo lai ko nga issues langi pe mena o le tatala ia ngalo lai au na mai o mea then we gotta take the word of God. Fako a leo si ka ila valar ke wisiano ili taita inga pole pulenga male whainga malo ina ua vaai atu ua fete ina i male fina ngalo o le whainga malo e siri atu o le pulele ale atua. Ili whainga tuai le levtiko na e sfulu valulua lua pastangai na e whaupunga whaapea. Aua lu te momoe ma se Tane e pei ona momoe ma se Fafine o le mea e inosia lava lea ele manga o mia lava se si whamakalanga tu e whai i lea mea so directive, so simple e whaingofia ona mala malama ai o le pele wango whai atu ele avea le talia lau tele le laulangi ma fōlinga mai o se mea masani ia ulunga ali inga i tamatama teine nga avela i ma mea o le a sao ai ele avea fo i whapea whai melaulangi umalava e okay to do that o nga avea la ia le masao no pela wanga whai le tala whai kuspa ia e mawai a tule langi malaulangi e le mawhai ona ave se iota e tasi o le tula fono ale ali o le fionga ale atua a ka ole iota inga it's not a normal letter pe o le APC o le iota nga refer kalanga o le it's ka a iota substitute o ava pe o le alia lalo i fo le a ele mea pe se kongi nga that's what we go po le a e i o u lalo i fo o vowels e ila le kongi la nga ve mai o le iota longo inga o le tala o le fama mafa al tuspa ia malu tatu li e o la vai ko nga mea nga ping periota magi koma ele mafai ona suia a la Talanoa ile tula fono le tua ila le ve mai au alu te momoe ma se Tane e pei ona momoe ma se Fafine ai sea fe mai o le mea e inosia lava lea o le tula fongo lea ale atua o le fina ngalo fo ilea o le atua pe lava ona masani na tato fa so ve pasta o le atua ele peo o tato ele peo tangata e fai tula fono e fai nga esa uno ma se mea a lo loto le i a o le atua la ele fa pena o ana sa unoanga o lona na finangalo o isi te mitatu te loa na mafuanga o isi te mitatu te le loa pe o whakaunga nang whaia e pala amo e o si male taulanga ka kele lolo na mafuanga lau ka ko loa ele te tau na o si taulanga isi tangata wa ele whapenga le tua lea e mo mi ele me whanga o le usi ta inga ile whatu tua o tatu tal tonu o le tua o ila e tu se marau sipa sa whai mai e pe o mea alanga te tau po pe tu ele kalesia ia o le upula le tua le au o le kalesia mea au alu te momoe ma se Tane e pe ona momoe ma se Fafine longo inga o ele le Tane awangi e treat ma e mafau ma e mafuta i le si Tane fa pe o lau treat ma lau mafuta i le Fafine le apo se sex wa e fu start from my wow that's the Old Testament and what about the New Testament the following fola ele te maua ia upuia ile tusi Roma mo na basta ave mai o le mea le na tuina tuai ila to ele atua i mana o e masia siai awala awa o la to Fafine foi o la to suia ile tu et tau male tu ele tau
le momuanga Roma fa pelu ono o lo talanoa e wai fele si acumen fa mai wa pawal mela talanoa mai o le tane ele fa mai fine tu lo tu mala file upule fa nga ina fa peritania le lesbian a woman to a woman ia a le sau I fa mai a wa o la tu fa fine foi o la tu fa suia ile tu e te tau male tu ele te tau a ai fa mal fam talanga meanga o fa pena o na ole si fine ele si fine instead of fine anga il tane los ful fitu mai e fa pe fo tane o tu o ila tu le tu e te tau il fa fine ina o mo I lo la tu fe mana o ai o tane o fe faia I la tu I mea e masia siai o ta wia fo I la tu yo la tu lavatino e tusa malo la tu se los fulvano o la tu le loto fo I ta o file mata upu ile tua o lea o tu ina tuai I la tu ele tua ile loto leanga la tu te fai ai mele tusa o le loto leanga le langa ka ko iske mi fasa mota to le upulo jealousy loto leanga a loto leanga le it's not jealousy it's being depraved o le evil ne so o le loto usala la o bolet ko le tu okay de fifa longo to faila el to ang sala ngama marko leanga le so ole mele ona mana tua tato I mana Cristiano ole anga sala le ole kamar ke por homosexuality pe ona maseni ai il fa Britannia e pe fo ia o isi anga sala e pe fo la vo isi anga sala e fa so ina I tato langa e ko nga me vonga le fa me tato pe e mo ole anga sala e matu ia e lumo le tua fo kango ka ko fa tu langa nga fe mai o ke le anga sala le fe lo sensa ale ole anga sala ona ole pa I ole tua e matu ia ai so se anga sala e ole homosexuality so e aula ona manino le ia tato e mengi e lua e mafai se tasi ona avea ma tangata whaapea, le practice le mea lea. E mwhaifu es tangata Cristiano ona iai langona whaapea, ai le uto e malo e langona. You know, e mwhaifu so ina oe ke ngaoi, aso ala, whapeo ka ika, ola so ka ngaoi. O mane aso ngai wha Cristiano ina. La lava iet fa so songa le na, o le ese senga, aso la e ke yield I le fa so songa, e te ngā wa I le fa so songa, and you enjoy le fa so songa, aso nei, you don't. Ava pe alu e bole mfai o nga on sai a ke o e koe pa u e koe ang sala o e koe nga oi you feel bad you feel guilty ma e o le se singala na ele nge o ke me ane o fa pe si ele ma fai no e ma fai ona avea o ma Cristiano a fa so ina lava oi ese me vonga la veo fa me o Cristiano and you still leave the old thing you still practicing willfully no o fa longa langa ele o ese Cristiano o faiga o le anga sala ele anga a le fa so inai o le mea lavanga ia e tu maulava ele se longa lava e o tato ma felo e mal tato li fa pa manga me o le fa so inga so o sili la o pastela Fafine o fe tu lo tu nga e tu ile fa sinonga ale tu spa ia pe talia ele la langi uma pe fa pe o lo fa mai le kuspa ia o le anga sala no ingo lang sala a fai mai le langi ele se ang sala okay fe mai was give mai oh that's racist that's discrimination o fai longa langu fai longa tangata it's not that or it's a matter o stai male le stai ile Atua a fai mai lo langu spa o lang sala no winga o lang sala o ile tala pasa so kan fai taule ile mene Mo Corinto 6:9 1 Corinthians 6:9 el fa punga fa apea to te leilo o ea mio leanga ele fai mo la to file ma lo le Atua mai lo la ia le awan if I say no to ata u ke ele fa manatu le il fa tonunga le o fa tonunga
O la fa ko mai aua nei fa se ina o to o e faitaanga mai fo itupua mai mululua mai e taua Tane mai fa so toma o le fa sa moanga le fa sa moa ia le upule homosexuality o le fa so toma ia o le upunga taua Tane I think ko nga me vonga like you act like a lady ngai fa pe taua Tane ole al faso toma al fasa mo ile fasa mo ile homosexuality le ala fe mai ia fa tununga I fe mai awan I fa sei na auto ole awanga I ko fa pe auto e mafaina auto wola inga a ver pe auto ma cristiano o kala le fe mai to te leilo o a mi o leanga a sa le lisio la mi o leanga le mai o le faitaanga I fo itupua mai mululua mai taua Tane mai fa so toma fa solo I fa upo se fulu so kasi o lo talanoa mai I mea ia a fe mai la vea I lola ia le mai le talanoa ia file nei o le fa so toma ia pole homosexuality e le o se mea tau I se cristiano ona ola e le fa pela ngai o mea umanga ele causa esquecianga fai kaanga ele causa esquecianga I fukupua ele tau esqueciano na mulilua ele tau esqueciano ona taua Tane ele tau esqueciano ona fa so toma ona ngaoi ona le fa mai o mea umana la fai mai kala a Paulo I mai to te leilo o kanga kai Faia meanga ele fai mo la tofi le malo le Atua na e vis kem pero va to polenga lavane I tau la I lava tatu va ai ngal pawale ngal fa so to ava felle fa maongi le fa fa felle le faita angale ve mai Yesu ke va ai au e mulu so me umalanga e tauna ona mata lai ia tatou so o manola I le keme vai le ai mea po feta tu te tu ia tatu tu ile afionga pa ia so Cristiano any Christian church wa po I foi de fese se ai do yes ale le mai mea na o fa kasiel I de meu por iki man de faleranga ai o mai ko nga me ia pe lo a makaronga ia misere ko makruparo eu aquele paroca foi ele ngakala ko enga ia tangata lango ina ko enga pasta o reka ke ira nga do la nga me yo e ese me ka o cristiano ke ya mama kore I ko de ka ke I ko nga me o de ka ngo inga pero ya fa pena cristiano ke ese ko sai mari o ngar tu spe ia kusa fika go la oficial kusa em fa pe o la vai tali ele ai ape esse momento os cristiano que kusa ko me vongale o vai ko o el me uti anga fe mai o palangi how can the palangi pia me uli how can me uli pia palangi pe que fa penale impossibility le okay esse me ka o se cristiano que usa ko fa onga ele to nga me fo ile to nga manatu fo ile o le ese senga o le tangata na te Faia la sala mal tangata fa so ina ile sala pero on va tu em fai lava onga iskanga kanga ke mo au ave cristiano so we got to be careful not to say the same thing we're not going to identify him if apia onga ye ke langa foi lava ave cristiano but il est strict meaning lava yo upu ke o kamalo man finger it's impossible for someone to be a Christian and still do the same thing. O la fa feonga onga faia pea onga yai pea ise anga sala nga ala inga maliulo wali. Ise mea la fa sa ina lo tu. So it is very important to distinguish el mele between homosexual behavior and homosexual attractions.
o inclination o nga ia ila pela o tatu ka Cristiano e fa so ina tatu e pela fa ko le awangi e ika ona pola so e ika pe attempt to lava tatu e fa so ina lava tatu te ka fa so ako me nga kupo ngafi makala ko ngafi o le Cristiano last track ko e lava ya so ngai asia la lava ika ai kai fa pe ngala le le mele le se ngol tangata lai olai mal tangata ele ko olai a lo fa so inai so ma fai ona sui se tasi na ona sui tasi na ave mo make yes e ma fai la vala onga va ia folding of ngai pe ka fa king e vo ngali al tau talo se vale mo tu va ai to e o sui ale olanga he's still trying his best to leave ele olanga o sustai ele atua e se marka kale ala la o la ma fia e fai sa lo ia ku ai ve mai e lo fale atua tangata uma e lo fa per ma o le la tangata uma le malo sia il miglior che yes uta Talanoa le Uso masalo e se fisi fa penga nga o mai lo mafa e si e kalesia na le ta le ngore kalesia e si e kalesia pelo o fai persevanga ele vai le o i le loko so e ki vai ku le i o kamai kisa kamai o ele lopo fele kule pe ka pe vale it's so questionable ele ia ka o se ia ta o se le famasino a le winga la utala masalo o fa amishi a fai kalkus pa era va ngai e skipi ia le tulanga le ia le mo crenito le ka fai ka ngai ongo iva onga la fai mai le manino le ala o fa ku we are dealing with o vi inga le tu le usu a sa was kanga fanga o kama ale o ave makini ya mako o le ka kongo o nga me o ke fi manga ora la pasa ka kilo o faite tenga le faite tenga le ya tato o tu langa furanga le wa ka karango klo o me ia o le me la fa mai o famsino a fi manga o le roma nga fiku pia o ngala lau tuspa ia Roma fitu nga ta ua ia le mero ke fimanga o se tala ne i mea ane lava ia o se fina ngala o se Roma fitu fai upo sfuluiva lo sfuluru akas where is that sfuluiva lo sfuluru atasi o ia upu fa pene awa o tele faia o le mea le o te loto iai kala ia paulo o le mea le anga o tele loto iai o le mea le o te faia a fai foi o te faia le mea o tele loto iai wa le o e to e faia a o le anga sala o no futono ia te o le nei o loa pese i se tula fono o ia te pe a o loto atu i le e fai a ua ia te au le leanga ke le fa upunga matala e fai i le mea apas me fo ngale ia ta italia faftai le tua ka ko ke le fa apea a le ngala utala tau fa le mu fo ngale le famasino mal tuso le lima o ngale kusa o ka ko e se la valang sala le strakola iau e se langa sala la strakola ia le istangata na ave me kala Ioane o te loto ina i aune o tōang sala ala whai mai ia Ioane whai mai ai whai mai ngai o e ke reang sala ia o pelo oi o ka o pelo ina foi o ia ala wha atusa a nga i le atua so be o tu ainga vaenga nga e kaunga kipi le palengi a tātou lei ko kongo le karesia va ai fungale se va ainga instead of va ai famasino va ai se va ainga lofa ma e talo
mo na fo Uso ia mai na fo tu Fafine o lo struggle ai I le tūlanga lea na kusa umanga sala struggle la tūlanga sala ia e se fo ilang sala le struggle I tātou ia tūlanga whapena Pastor na ka me si longa lua le ua maua tu nei le ta si mo e makua le karia kusa e markulanga ia se ko ka is ka ia ale fesiti le lua funga o mai tau fo tūlanga le I meo tama na whanau mai a funga ne whapea e tōsina I mo te tama ia e whapena fo I mo te tamaita e whanau mai isi e fia ala tau teini King o la se tala le lotu le tūra I mena le fo ina le tama e tōsina la vai le tama I pi ia e o fo le teini e fia la vai la se Well, whapea, o whaalongo I tangata whapea, primero sau no era sunga, ngā me mai, ia langa whangau mai o whapea la, ola mai a fia e of kengi, a le kama, ia pe o whapea vos kengi ki whangau mai a fia ngai of tama, ma kua e la ia lea, su e whairanga wo kama, ia a le kama le mea, ia e tusa e markulanga kaunga e whemena whanau mo whapea la, e mankua e kala al tātou li I lenga whai I le loia foi lea lenga whai mai pole ale me kaung whai sao il mālolo lang a me kala Yesu e ao na toi whanau a penga e whangau mai whapenga that's why you need to be born again langa e whapenga e whangau mai kei yeah then you need to be born again mga umia le toi whanau fo wina ngā maua tātou le loto fo le fatu fo new heart new life we're a new creation se mar kala kuspa ia so a whapela I se tagata so se tasi lawa ngā whangau mai whapena then you need to be born again whapena e whangau mai whapena langa ngā whanau mai tātou maleanga sala wa iei fo I lesi alofanga ma lesi excuse ka leo whai whai nga fai su enga ole mele o tangata e whaapea longa natura foi le pe mga ole ile same sex same gender fai mai e kanga whangau mai whapea nga natural lava whapea nga ia mea nga mga o mia ai le toi whanau fo wina ia te tu mai la le tūlanga le ua ia tātou pe nga whangau mai o whapea nga penga whanga o mele whapenga pese menga pika api le ola mai ele suia lava ia il principal mal tūlanga ia whionga pa ia le Atua e ao ona toi whanau fo wina wa ele impossible nga sui ele whangatai le Atua whakaika inga wa kusa fsili whainga sui whainga sui anga e karangoa ia Paulo ele 1 Corinthians 6:11 mai kala Paulo sa whaapea foi nisio o tau inga umanga whai mai o le lisi o le au ang sala ia sau e male mululua o le whaikaanga o le mululua o le au whaaso toma tau a Tane sau e lola ia male whaaso toma lea a mai ka la Paulo sa whaapea fo inisi o tau a leo kusi Paulo in ka whaapea ngā la kusi Paulo I le au Kerisiano I Korinito fa mai Paulo sa whaapea na fo inisi o tau a ua ta ele o tau ua whaapa ia ina o tau a ua ta ua mioton wina o tau le suafo le I le nganga fo I o lo tātua tua longa winga it's impossible e mawhai ona suia stasi nga whanga o mai whapea o lona winga e mawhai se tasi na avea ma kei if you can use that word or homosexual ona avea ma Kerisiano wha maoni a tonu la e iai lava le struggle lea but the difference is ua whaolaina o suia le natura e le otoe ola I whapenga langar kalanga Paulo la whai mai kamai sa whaapea fo inisi o tu au le lisi la sau o le ngaoi o le mulilua o le whaikaanga o le tawa Tane sa mai nga anti fo inisi o kou a ko kero koe anti ngei nga kou whaikaanga mua a ko kero kou kei a ko haere koe whapenga e le otoe whapenga o ta ua mia tonu ina o to o le si mea paso ma tau ina
onga ole tu maleanga nuu anea tunu o tātou e. O se matua e mankua iskama vo ilea, skama ki Cristiano vo ilea, tonga skama o folau. Su e mai po fe ia se so nga kula fonga folau e tu sama tu spai. Le ai mo se me. Matter of fact, he was doing nga Faia e ia le me tu sama fina ngalo alona Atua. Ole Talanoa mal tu spai. A kalonga ku spai. Ai fa sala inai o fa sala nga rip off malava ia mea nga entitled ai o longa kokongi ma mea uma o singa aka whaakusanga o le lalangi ne tātou te ola le ki o alkala paulo le whea Timoteo mai those who want to live a godly life will be persecuted, not might be or maybe or sometimes or if you want then you'll be no, those who want to live a godly life will be persecuted. So sometimes persecutions is an indication of a godly living. Ole whailonga nga ole Cristiano lai ole tusa man fina o lona Atua. Sa ole vei ya nga me ya nga ole ele I va ngale whakaunga le scripta whaidua le scripta marfinga ngalo. So le moa I o I mi o nga Misal mafu angale ale nga fefele si faila unga por si por fefe au ela unga ia la unga sa ola fiong pa ia le tu wa o kulanga le o ia o le ka foi o esa ko pas pe no fa ku me le ki e pe de mama Faia ka ku sa bo a ke do I ka a ku mai la ku ngi ya pa o ka yes ya ma fa no te fe ya e o se ka ko le number yes when we talk about Australia ya po iso it is come issue yes pe de mama Faia ka ku me ka ki wai e ma lo si pure nga ngu ma o ia ko e de me e ala ko le mo ya o ku ngi ya pe o me nga e de ga I ka pu onga o ta ua fungare ka kele lakele la ale makua I o le simele fa sa molta fa so ava per fa per tania ko e vole popular ola fa kun ki o ngi ka ya sa e isu ya ka mai I ko me yes those who want to live a godly life will be persecuted. So it's all right. And so it go mele ole amba. Pa ia mapalo ko ole utala ele avea le to tele tangata tel tonu se mea pe merenga il ofisili mo lava o le ua avea ma vaenga tu la fono ele va pe la fa malo Australia malo lava lolangi it's legal it's okay it's fine to it is real io a fa mai ala fion pa ia le tu a ua nei lua mo ma le malo fa tu maula ele su so where the church should stand where the word of God is, because that's where the founder, the creator, and the head of the church. Ele tu fatasi. Tu langa lang. Emafai na sui. Emafai. Afape. Semana tu ngale fape ya langos kami kela ngaola ma fape la. No, don't be misled. Me ape mai kala polo. Awane ifase ina auto. Don't be deceived. Tangata e ola whapenga e le se loa tofi I le malo le atua ai mawhainga sui e mawhai ana me mai paulo sa whapea fo I o tau sa pi o fo lima o tau sa tau sa ko whapenga ia ne o suia o tau Pasta a wha umar fisi muri leo nea fiaf pe sek oh marka whapea seanga sala me lea o le homosexuality ai sea e le I tā ua Yesu that's a really strong argument now pea whai e sala o sa nei mas ke minga ka o Yesu
le upule ka ilo ke ua ia ka ke ka ua ia but the thing is olisi argument le pichilonga ma losi mai le fai mai o vaenga ia LGBTQT or something ngai le fai le fu avonga le rainbow yo fu nga ia esele le fa le atua le langula nga ia o le liu e kia polo e fai ma me e kalia e me ngosia e moni e le o yesa no anga ma o tipa ma tu sa o mai o le tato li e fa pe mai o se anga sala ngofo le kama lo mo ale mea mongia e le talia o tato li fa fenga ulo o ana sa no anga ile mata yo sfulu iva le nga code fo e Paulo ile Efeso e tolu le nga fe o lima le nga fe la tala ile fapaianga na tato fa nau ale sa ngo e su i fe mai on tale tu le o ia o fape atu ya te ila to tele i faita ulia ea lo fe mai o ko kere i fai kaua ia faita ulia il kala le fe mai o le na faia tangata ile amatanga talking about God the triune God mai o le na faia tangata ile amatanga o ngaka o le atua fe mai na ia faia ila ua o le tane male fafine ai se amo o fa pe ia sa no ngata li fa upu lima mai na ia feta la ia ne foi o le mea lea e tu uai ele tane o lona tama malona tina a fa tasi atu ila na va me mo moanga faia ia le tangata o le tane ma le fine ele faia nga o le tane pen koe faila io se stane no o le tane ma le ava na ia feta la ia ne foi o le mea lea e tu uai ele tane o lona tama malona tina a fa tasi atu ila na ava ona avea lea o ila ua ile tino e tasi o lea e le to luai o le tino e tasi ila o le nei o e u fatsia le tua o ne i faate a eseina estangata so o lo matua manino lavala le saunoanga lea o tatoli o lo fatstau ia atamu ma eva so o kala ia il context ma le mele fai ele ngata in creational it's foundational o le tūlanga i le fuafuanga ma le vaina o le lalolangi e fua uma i le mea lea o le ala le whaavae lea le fua lea le tapula ale fai i o le fuafatasia e te tau ona whaia i le vā o le tane ma le avā le anga whaia le atua o le tane ma le avā o le tamāloa ma le fafine e tu ua le tane ia longa mama lonki ngā ina ia whaatasi atu not another kange but a fafine o le ava o le tūlanga la ngā kaunga iai o le vaenga o le fuafuanga le atua e no nofo le tane ma le fafine le o le tane ma le si tane o ngā ele fa pese me fo ngile me le nga amaka ma that's why me nga fai ele tu le fa tonunga ile amatanga la nga la sifia le tu e ia ke me kupu ia o so pata makata por kala me o ia fo o le ka pule ka no i de men pe o la nga i lofa ia pe o nga fa vai me di maftanga de yes de lofa vo nga ya ani wana o le misi fe ko ngorbe seria lo fa ki wa mai ya pena e boni sound pena isi sa me fa pe ama ko ala ka pu le pi ka dia fa de ngan pa pu de lo fa yes ya o de lo fa yes of course is la president lume ya misi la de o le tane ele fine you know sometimes pe fonga le wa mafaka ko ai le lofa o le tua manko o le tua le ile lofa le tua le lofa mai le la se si lofa ai lo le nei lofa o le tua le nga le lofa nga e ami o ton ia e nate le
ole kala le fa nga su ole kala le fa ele fa ivilo na maka ele fa ivilo na fufunga ole nga kala ele manatu ma pe compromise na upu pe tolerating a yelang sala because he is righteous and he is holy, therefore if asala yelang sala o mawala ta tol fa manga lunga ona fa asala yelang sala ya Yesu Kristo if we talk theologically ona to ya fela sa no ngale mele ile alofa of course alofa lava le tua I am your tone for tua melanga la fai mai le tua mi tonu le fai mai awal fa seina o to o kangaka ngei o e a mi o leanga saulo malisi melo la ia tant fa penga ele fai mo la tofi le malo le tua no winga la fai mai o fa se o ko don't be deceived. Don't muck around with this. Ele fa sa ina le tua le sala fa sala ele tua ia le sala so le tulanga nga pasta ele ta ua Yesu ale avenga ma me va pe fia Yesu le ai o le sala ma ele tau fo ise cristiano fa pe lava ole me foi le o tangata sa ai avala ya sola ma trucks ave ma cristiano ele va pela la fa wa ai ava ma trucks no was we ave ma cristiano atu mau yai la struggle la fa songa ia fa penga fo inicio tato so sa yai le tulanga le to sina ile same sex same gender e vela mo cristiano a fa wa lava le oso me sa kangi e fa songa le so o le se singala na ya ele se meta ostangata cristiano ala ke lava pe ola fa pena tu sai ma upo o lo fa nga ina na o basta ne la o ma o toale fi vai nga mo yesa ta mangingo le ka sa io ele fesu ya ele finga ngalo tu la mai me o mono sa no ia alo masalo le o matu tu o yesi si fesidi i tu langa le o manino le fo i mata o por ni afia ia paulo me pe yesi si me o to fi sa no hai ia o lo tele nei taimi ia paulo le me ia tatu talo mo nai Yusuf foi malato o fa pena ona struggle ile me ne o markele ka ko per me ngale ele lafa ele loka ele lafa o ai un fe ka go o le o manatu nga ile mele ya le kusale la sala la e malisi bu sala stock of the kitchen ya ono tulanga mta puta o pero silingi la sunga ile mele ta homosexuality ya o ya ta to le kalesi ono talo mo na yuso lo fa pena na yuso tu Fafine lo fa pena ona struggle ele tulanga wa ele faingo fi e fa pena nga lue mai lona nganga e fa mafai tato malato ia tato maloina le taua ele tino o lo tau nei ia o stoi afia tule tu sa malta mta pasa ne fia malo ile li ia va fta ia tu lo sunga mo ne ia fia ia o tataloa ia fa manuia le tua tu sai foi mo lo lue male fa ia le finga ngalo ne ni ia le pele le tua ma fo ile ano fo le poto mo le ata mai ne ngata le ma no siltino ia fa si ia wale nga due ina pe ma bo le launga wale to singo ma moi ia penga foi la tua ia te le to ia se si famtaranga se le nei fiafi ia o le tulanga nga po le fai nga o le Talanoa le Uso le nei fiafi a ia so fisidi ia na te bo le no mela i no le website ta de
ia e vini mai ai ia e se ofisili ia le ngafo ia le mo me te not mai isa o text ia por asa me pa esse ofisili tu se mo ta por ne ia po se si vo ia me to ofisili tato faso ai tu sai ma la fionga le ia a le ne fiafi ia fa manu ia tele le tu ai lo loto o le unga tato por kalame so fo isu mene no